Pamiarsa, wuku wayang wantah wuku sané rauh nyabran ngenem bulan apisan, nepet ring rahina Saniscara Kliwon wuku wayang. Wuku wayang wantah wuku kaping 27 manut wilangan pawukon Bali sané kabaos utama. Umat sané embas ring wuku wayang kabaos mautama, santukan punika umat Hindu sané embas ring wuku wayang kaptiang mangda ngamargiang upacara pabayuhan sapu leger, pinaka wentuk ruatan utawi pabersihan angga sarira sekala niskala. Manut dresta, umat Hindu sané embas ring wuku wayang utawi ring Tumpek Wayang, ngawit rahina Redité wuku wayang kantos Saniscara wuku wayang, kapatutang ngamargiang pabayuhan oton sapu leger. Umat sané embas ring wuku wayang sajeroning sastra kabaosang madué kaluihan, minakadi ambek sané ageng. Antuk punika ambek inucap patut kasomia malarapan parikrama upacara bayuh oton sapu leger. Sapu leger wantah upacara sané kamargiang pinaka pabersihan majeng umat sané embas ring wuku wayang. Salami aminggu wuku wayang kajantenang pinaka rahina cemer, sané mawasana ring kauripan umat sané embas ring wuku wayang. Antuk punika umat kaptiang nunas panglukatan sapu leger saking empu dalang sané nyolahang lelampahan wayang sapu leger. Upacara puniki prasida kamargiang ngraga utawi masal, nanging patut kaanutang ring iksa sakti désa kala miwah tatwa. Upacara sapu leger tentunya berkonsep pada lontar kala tatwa lan siwa tatwa. Di dalam lontar kala tatwa, bahwasanya Betara Kala pada saat wuku wayang diolah mijil lahir. Ida adalah putra Siwa. Jadi, kategori yang lahir pada wuku wayang karena beliau bersifat raksasa, Betara Kala, dikategorikanlah yang lahir pada wuku wayang atau wuku wayang atau Saniscara wayang, orang-orang yang wuku mala. Karena raksasa ini, Putra Kala ini, Betara Kala ini dianggap mala. Jadi, yang mala ini perlu disucikan. Sesungguhnya, menurut tatwa teologi Hindu, yang lahir pada wuku wayang atau Tumpek Wayang itu orang-orang yang pilihan. Orang-orang pilihan tentunya di sini adalah anugerah Betara Siwa. Karena di sinilah Betara Siwa memberikan energi yang besar. Ada energi positif dan energi negatif. Bahwa ini bawasan energi Betara Kala. Antuk pabayuhan sané kamargiang, umat Hindu sané embas ring wuku wayang kajantenang pacang sida katepasin saking pancabaya, taler prasida ngeret indria. Kaptiang antuk upacara bayuh oton sapu leger, umat prasida dados jadma sané luih becik, taler katepasin saking ala taler baya ring kauripan. Juliana, Bali TV.